Hello everyone, I'm Joshua Di Balite, Youth Pastor of Agape Christian Center, and welcome to another episode of this online sharing that we've been having. This is the fifth episode. This is the fifth episode of this online sharing that we're having, and good morning. I'm shooting from SBTC Library, Kakabsat, and I think what time is it now? Almost 3 in the morning, and I'm just glad to be with you all iti dating nga biga. Thank you for watching kadagiti dadumapay nga videos ko nga na-upload. Kahit ko ag-share kakabsat iti baysa nga banag nga mabalin nga saan nga maawatan iti lubong kakabsat maipanggap kaniya tay nga Kristiyano. Numan pay gaputan anak na tayo ni Apo Dios adaan tayo iti sabali ngay nga kababalin towards everything dagiti banbanag nga mapaspasamak ket adaan tayo iti positive attitude ket dayjay iti napintas unay nga maysa nga makita tayo nga kababalin iti maysa nga Kristiyano wenno kinasasino ti nga Kristiyano gaputa adaan ni Apo Dios kadagiti panagbiag tayo. I want to talk about joy in the midst of trials. Di ragsak tayo, kalaksidan, dagiti adu nga panubok. Diya mo no, iso ti usto nga Ilocana nakakabsat. Karain ko nga idamdamag ka dagiti estudyante no, aniya ba iti panakaawat da iti sovereignty ni Apo Dios. Gaputa, kadagiti adu nga padpadas nga makitkita ijay padas ti pamilya ken padas ko iti ministry ket kasla nga mauawatak iti sovereignty ni Apo Dios ken syempre iti basbasak iti sasaon ni Apo Dios ken dagiti adu nga paspasamak ijay Biblia ket makita tayo iti sovereignty ni Apo Dios, His being in control. Diyay pagayatan na, diyay plano na para iti tunggal maysa kanya tayo. A lot of things are happening around us, kakabsat. If you open your Facebook, a lot of news, kakabsat. Ado nga padamag, kat most of this news, kat saan nga good news, ken kadagiti panagbiag tayo kakabsat, ado dagiti paspasamak, and sometimes it just break our hearts, all these things that are happening to us and around us just sometimes make us depressed, feel down. We face trials of many kinds and sometimes we tend to question God why all these things are happening to us. Apay apo nga umay dagiti nga padpadas kaniya apay nga hanmutan nga malmalpas dagiti nga padas iti panagbiag ko kanda dumapay. But the encouragement for us today manipod kadagiti sasaon ni Apo Dios that we should always remember is to consider wenno iti Ilocano kala na ibilang tayo nga ragsak whenever you face trials of many kinds. Ibilang tayo nga ragsak intunno mapadas tayo wenno mapadas dagiti biag tayo kadagiti nagduduma nga klase iti padpadas. Apay ko mga aramiden tayo day, apay ko mga ibilang tayo nga ragsak, kanya, no umay dagiti padpadas, pakarigatan, no panubok kadagiti panagbiag tayo. Umuna ti amin kakapsat, kasapulan nga maawatan tayo, nga saan tayo nga exempted manipod kadagiti padpadas. Haan nga gaputa Kristiyano tayo, haan tayo nga mapadas kadagiti adu nga klase iti padpadas nga mapadpadas dagiti daduma. Saan tayo ko mga makigkigtot? No umay dagitoy nga padpadas kadagiti panagbiag tayo. No diket panagtalag ko malattakin ni Apo Dios iti pilyen tayo gaputaan mo tayo nga dan isuna iti nasaya at nga panggap. Kadagiti tunggal may sa kanya tayo anyaman iti padas nga umay. Talaka iti mangibaga kakabsat nga I trust God, I trust you God. Ngem iti pudpudno nga panangipakita kakabsat iti panagtalag kini Apo Dios ket intundo umay dagiti padpadas ket ipakita tayo babaen kadagiti attitude tayo towards these trials nga addaan tayo ti panagtalag panagsubmitar kanyana ket
Adda kaniya tayo no agragsak tayo latak ni Apo Dios wenno saan nga puta choice tayo mo't dayjay kakabsat ngem ga puta Kristiyano tayo pilyen tayo kuma dayjay plea ni James titi kakabsat i-consider tayo ko mga pure joy inton no umay dagiti padpadas ka dagiti panagbiag tayo. Basahan tayo kakabsat manipod DJ text tayo, DJ James chapter 1 verses 2 to 4, basa ti English from NIV ko na. Consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith develops perseverance. Perseverance must finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. Manida ni Apo Dios kakabsat, kat bindisyonan ko man ni Apo Dios nagiti sasauna. Umuna nga kahit kung makita tayo kakabsat, iti panakapadas dagiti pamati tayo, kat pataudan na iti panaganos wenno panagibtor. Interchangeably use DJ kakabsat DJ panaganos ken panagibtor, duman pay adati nagduman iti patience ken perseverance ken kasla nga closely related wenno synonymous DJ kakabsat panaganos ken panagibtor. Ket babaan kadagiti adu nga padpadas nga tumubtubker kan umananos iti tunggal may sa kanya tayo. No saan tayo nga napadpadas kakabsat, baka saan tayo nga amoy iti aganos. No pulos nga hantay nga napadpadas iti bisin, baka hantay nga amo nga ag-survive kadagiti nga panawen nga narigat iti pagbirukan, iti usto nga kanan kakabsat, gaputa awan mo't iti usto nga trabaho dagiti tattao. Ket nagsayaat nga panunutan nga gapo kadagiti adu nga trainings tayo idi ubing tayo kadagiti kinaubing tayo nga narigat iti panagbiag simple iti panagbiag ket no may dagiti nga panawon nga mapadas tayo nga haan nga mangan iti maysa nga meal wenno hanga agsida iti naimas kasla nga nalakalang kaniya tayo nga paglabasan dagitoy gaputa na train tayon iti adu nga daras kadagiti napalpalabas manipod pay kadagiti ubing tayo ket dayjay ti maysa nga ganas na nga dimmakkel iti rigat kakabsat. Ani isang madaydayan ni Apo Dios. Gapo kadagiti adu nga trainings tayo, gapo kadagiti adu nga padpadas nga inpalubos ni Apo Dios ka umay kadagiti panagbiag tayo. No panpanunutan tayo kakabsat, saan tayo nga bumayag iti maysa nga trabaho, no saan tayo nga maanusan. Uray no ko lang nga dakkel iti sweldo ket na nagrigat iti trabaho hanggang maanusan dagiti kakaduak. Ngem iti sikreto ijay kakabsat ti panagibtor aniya tapno bumayag ka iti maysa nga trabaho. Dijay kano ti problema kadagiti millennials kadagiti nga panawon kaputa if they don't find their worth kakabsat wenno haanda nga makitkita iti kasla impact da ijay workplace pumanaw dan tumanan iso nga according to research dagiti millennials kano they jump from one work to another. Anya ket ti sekreto kaniya tayo tapno bumayag tayo ti trabaho dayjay panagibtor tayo dayjay panaganos tayo kakabsat agingga na nga nalakanton dagiti banbanag nasanay tayo dagiti banbanag. No kuna tayo nga narigat kunan tay friend ko kakabsat nga awan kano iti nalaka, narigat kano dagiti banbanag, ken awan kano iti lugar nga saan tayo nga mauma. Iso nga anusan tayo kitdi. Aniya, no kuna tayo nga, no nag-abroad ko man tayo kayatan diti Hong Kong, aniya, nauyong dagiti Chinese nga amo, kat kung mga umakat ka dyan Malaysia, ket Chinese mo't lang iti papanam. Then, pang ka dyan Singapore, kat baka Chinese mo't lang ti pagtinagam. Ano iso nga anusam kitdi. Ket ni Apo Dios iti pagtaudan na kakabsat iti kinaanos iti panagibtor. Awan iti tao nga agbalegi nga awan iti panagibtor kaniana. Iso nga dapat iti aramiden tayo ket pasaysayaaten tayo pa iti panagibtor tayo. Amon ni Apo Dios nga dagitoy ti kasapulan nga paglabasan tayo. Dagitoy nga padpadas nga ipalubos na kadagiti biag tayo. Tapno mas umat atidog tayo kung maiti panagibtor tayo kakabsat. Wano pas tapno mas ma-develop iti panagibtor kanya tayo. Maikadwa kakabsat nga kayat ko nga maawatan tayo manipod kadagitoy nga bersikulo nga binasa tayo text tayo.
inton ma-develop ti panagibtur kaniya tayo, ibunga na iti dua nga banag iti biyag tayo. Umuna, tumataeng tayo, will become mature. Tumataeng tayo kakabsat, not specifically age, kasi kunada, haan ka nung necessarily nga nataangan iti may nga tao kat mature. Hanmot nga necessarily nga ubing iti may nga tao kat immature. Kat naman pa'y factor kakabsat iti age and experience, iti pa nagbalin nga mature iti may nga tao kasi naglabas karag iti adu nga rigat, iso nga nagbalin nga mature. A lot of times we say young people, dagiti teenagers, dagiti ubing are so immature. That's why they don't know how to persevere. So nga handa nga amo ti aganos kakabsat. And most likely, they give up so easily. Kaputa immature da garod, handa nga maanusanan, handa nga kayaten, they just quit. Lakas dyan. Yeah, they just leave things on splattered on the floor. Kata they don't know how to pick up the pieces kasi they're very immature and they most likely to start again. As lakas dyan. That's a sign of immaturity. Kat numan pa'y kaniyatay kakabsat, into no ma-develop kaniyatay ti kinaanos, into no ma-develop kaniyatay ti panagibtur kakabsat, agbalin tayo nga mature, mas magmamature tayo, mag-grow tayo. Kat napintas nga banag day jay, ijay pa nang i-consider tayo nga ragsak, ijay pa nakapadas dagiti pamati tayo. Maikadwa nga ibunga nakakabsat, ket agbalin tayo nga kompleto. Umay iti pan naka pennek tayo. Gusto ba ti Ilocano na day? Umay iti pan naka kompleto kaniya tayo. Day. Kahit nga saon kakabsat, awanen iti kasapulan tayo. Will lack nothing. Will lack nothing. Iti Psalms 23 verse 1, kunana, the Lord is my shepherd, I won't lack anything. Awanton iti kasapulak. Kat sana kahit nga saon nga nabaknangan, isong awanan ti kasapulan na. Uno adda kanyanan iti amin, isong awanan ti kasapulan na. Ngem, umay kanyana iti maturity, umay kanyana ti panakapennek, umay kanyana ti panakapunno. Anya isong awanan iti kasapulan na. Inton no ma-developen iti panagibtur kanyatay kakabsat. Will come to a point nga addaan tayon iti panakapennek, gaputa na amiris tayon nga awanan iti biruken tayo pa'y. Ano we have more than enough already. Kat mabaling ako lang tayo nga, why do we need to ask for more? Na apay nga kasapulan nga agbirukak pa'y iti adu pa'y. Kat I have more than enough. Handa kahit nga saon nga, you have a lot of riches already, earthly, worldly riches. Kat umay kaniyam dating realization mo no state of not lacking anything. Ngem umay dayti kakabsat idjay panaka sursuro iti tunggal may sang agibtor nga aganos anya ijay biyag tayo. Iso nga we're not lacking anything anymore kasi umay kaniya ti panakaamiris nga I've more than enough. I've fully surrendered my everything and entrusted my life to the Lord, and He's giving me more than enough. The grace of the Lord is more than enough. Iti panagbiag ko. We may not be rich financially, but we are content. Saan tayo man nga nabaknang iti kwarta, ken sanikwa, ngem adaan tayo iti contentment. We are fulfilled and we are at peace. And we are in submission to Him. Umay man dagiti adu nga padpadas, maawatan tayo nga dayti ti proseso ni Apo Dios para iti tunggal may sa Kanya tayo. And that state, the state of not lacking anything, can only be reached when mapagteng tayo lang babaen iti panaganos. Iti James kakabsat na isurat, in surat DJ half-brother ni Jesus Christ nga ni James, kadagiti Jews scattered around the area, gaputa in mighty persecution kadagiti Jews kakabsat, kadagiti namati iti Jerusalem, kat nagsiwinaras dagiti nga namati, gaputa adda iti panang parigat iti gobyerno kadagiti Kristiyano. Ket iti encouragement ni James kakabsat, laksid
kadagitoy adu nga rigrigat panakapadas kaniya tayo. Let's consider it pure joy. Kaputa no man pay mapadas dagiti pamati tayo, i-develop na kaniya tayo iti perseverance. Ket iti perseverance kasapulan nga malpas na iti trabaho na tapno, ag-mature tayo, magbalin tayo nga kompleto, awanan iti kasapulan tayo. Therefore, let us consider it pure joy, brothers and sisters, whenever we face trials of many kinds. Iti verse 12 kakapsat iti James mutlang ko na blessed is the man who perseveres under trial, because when he has stood the test, he will receive the crown of life that God has promised to those who love Him. Iso nga, nainlangitan ko mga ragsak, iti agari kadagiti amin nga puspuso tayo, kadagiti puspuso iti tunggal maysa, ket maibturan tayo amin nga paspasamak na umay kadagiti panagbiag tayo kakapsat. Ni Apo Dios timang benisyon iti tunggal maysa kanya tayo, nagkararag tayo. Daydayan ko Apo, agyaman kami iti ado nga ayat mo, ado nga kinaimbag mo iti panagbiag mi. Umay man dagiti ado nga padas iti panagbiag o God. Ket saan ka nga mangbaybayan nga Dios o Apo. Agyaman kami gaputa nga anos ka nga mangisuro kanyami iti panagibtor. Ket addaan ka iti plano iti biag ti tunggal maysa kanyami o Apo. Ket Lord, ma-develop ko makanyami iti perseverance diti nga panagibtor o Apo tapno saan kami nga nalaka nga maupay, saan kami nga nalaka nga umibat o Apo, iti pamati mi kanyam no diket, ibturan mi, agbalin kami nga mature o Apo, kat awanton iti birukan mi o God, gaputa iti kaasim, kat kumanay iti biag ti tunggal may sa kanyami, umayman dagiti adu nga rigat o God, kat Lord, iti pamati mi kanyam, as natibkarlat na rubrublat ta o Apo, na piksalat ta o God, at talag kami kanyam o Apo, kat saka iti maidaydayaw iti panagbiag ni anyaman iti mapaspasama. And Lord, we continue to pray for the government. O God, give them wisdom o Apo, dagiti leaders, political leaders, iti nga nasyon o Apo, tapno sumaysayat iti panangsapol da iti solusyon na iti nga problema o Apo. Thank you Lord, iti aramidem, panagtrabahom, oray no saan may nga makikita o God, ng ambuming nga dati aramidem, ken protektaran ti tunggal may sa kanyami, iti dayto nga epidemya o God. Thank you Lord God, we pray that you protect us from this virus, and we rebuke this virus in Jesus' name. Be glorified God, we thank you for your presence. In Jesus' name, Amen. Amen. Malida ni Apo Dios kakapsat. Good morning again to each and every one of us. Have a great day, and may we have a lot of testimonies. Iti kinaimbag ni Apo Dios, iti panagbiag tayo. Ket masusuro tayo latta ko wano pilyon tayo latta ko mga agtalag kanyana. Laksid iti amamin nga paspasama. May God put joy into your hearts no matter what. God bless. And if you haven't subscribed yet into this channel, please subscribe, and thank you for watching.